Ирткен ікі чылға пандемия тузында прай даа чон ӱлӱкӱннерге паза пайрамнарға сағын парғаны іле пілдірче. Іди пӱӱл хорғыстығ ағырығ саринаң киректер оңдайлан сыхханда, Асхыс аймаанда олғаннарға Тун пайрам иртірерге чарадылған. Олғаннарға пайрам пістің ирт парған 2019 чылда полған. Анаң, ниме, ол ікі чылда пір хати иртче, анаң сағынғабыс, 21 чылда полар. Анаң мындағ всякий ағырығлар пол сыххан мында чуғынҷыхта ноо ма. И аннаңар ол пістің ол, ниме, пу мероприятие 3 чыл полбады, получается. И ам хайди-да мындағ послаблениелер, нимелер пол сыхханда, и, ниме, запланировали пу мероприятиені. Республикада олғаннарға пайрам Асхыс аймаанда ла иртірілче. Ол улуғларның Тун пайрамынаң кічіг палазы тирге чарир. Иди пол парған, мындағ палаларның Тун пайрамы пістің планетада иртірілче Асхыста ла, пістің аймахта. Паза ындағ пайрам иртпинче пістің планетада. Пу улуғ пайрам, детский, олғаннарға чарыдылған Тун пайрам, уғаа чахсы, чапсых, кӧңнім уғаа тың чарыпча, кӧңнім сыстапча. Мында пӱӱн, мында араласчатханда. Аннаңар хаҷан даа мында тоғынғанда пу Тун пайрам ирткенӧк, но пӱӱл тізең уғаа піди морсымнығ тирге чарир. Аннаңар прай Асхыстағы чонға улуғ чол абит читірчем пістің министерстводаң. Прайзына хазыхтарың пик ползын. Мындағ кибірліг Тун пайрамны хаҷан даа иртірер кирек. Пала-пархаларға читірер кирек. Сергей Карамчаковтың адынаң стадионзар аймахтың прай пулуңнарынаң 20 азыра ӱгредіг учреждениезі чыылысхан. Оларға Ағбандағы национальнай гимназия хозылған. Пайрамны ӧңніг колонналар асхан, ӱгретчілер паза ӱгренҷілер сіліг кип-азахха чазанғаннар. Мында абахайларның сілии паза алыптарның махачызы толдыразынаң кӧрінген. Палыхтығ Суғ аалдағы школаның кізілері шор чонының кӧгенектерін кискеннер, ідӧк аңнарға хубулғаннар паза алыптар абахайны чазалған одырҷахта апарғаннар. Ах-хызыл паза пасха даа ӧңніг чахайахтар, чаламалар, флагтар паза шарлар стадион кӧрімін чазааннар. Иң артых колонна 5000 ахча кӧріл парған. Пу атха Чоғархы Асхыстағы школа турысхан. Прай Хакас чирі ӧңнензін, прай Асхыс чирі ӧңнензін. Улуғлар чӧбінің адынаң честіпчебіс, аарлапчабыс пістің араласчыларды, пістің аалҷыларды, Татарстан, Якутия, Башкирия, Тува паза пасха улуғ-улуғ аалҷыларды. Полған на ӱлӱкӱнні, я, аалҷылар кӧдірчетіпчелер. Аннаңар олар килгенге піс уғаа тың ӧрінчебіс. Оң ползын оларға, чоллары иптіг, чахсы ползын. Хакас чирі оларға чӱректеріне чатсын. Аймахтың ӱгредіг заведениелері пос ибіҷегінде алтын стол салғаннар. Анда тайға, чазы оттарының чейлері, чистектер, талғаннаң сӱттең иділген ниме-ноолар, мал идінең, істі-харынаң тимнелген чиистер ӱлген, паза халастың аймағы толдыра полған. Чоғархы Асхыстағы школаның пай столы кибірлі пазох пастағы орынға турысхан. Пайрамға хакастарның татхыннығ чиизін ӱгретчілер, олғаннар іҷе-пабаларынаң хада пірге тимнееннер. Кічіг класстаң сығара олғаннарға улуғ хайығ салчабыс. Пістің национальный блюдоларды пілзіннер тіп, инструменттерзер айланчабыс, мал-хустарзар айланчабыс, ибдегі мал-хустарға, а мындағ алтын столға мында прай олғаннарның іҷе-пабалары полысханнар идерге. Хайзы аңнап чӧрген кӱлкілер дее пістің мында пар. Ідӧк кӧрігҷілерге паза аалҷыларға аймах мастер-класстарда аралазарға паза кӧзідіглерні кӧріп аларға оңдай пар полған. Аймахтағы ус холлығ чииттернің иң артых тоғыстарын чонға сығарғаннар. Оларның ӱгретчілері тізең узынҷаң наа оңдайларнаң танысханнар. Пайрамға олғаннарның аймах тоғыстарын ағылчабыс кӧзідігде, ағаснаң, фетрнең хоостар. Паза палған тоғыстар пар, поғолар кӧріп аларға чарир. Олғаннар пос холынаң идерге хынчалар аймах пасха нимені. Уроктарда піс, технологияның уроктарында піс олғаннарнаң хада, оолахтарнаң хада ағастаң айғасчабыс, хызыҷахтарнаң хада фетрдең паза, ниме, вышивка итчебіс. Мин пу пасталған хобби тіп сағынғам. Анаң піди тоғынып, тоғынып, анаң палаларға сағынчам, палаларға ӱгрет саларға, ниме, чтоб олар тоже пілгеннер хайди идерге. А піди мағаа холыма чатча тоғыстар мындағ. Анзы ісіліг, анзы мында, ниме, мелкая моторика палаларға, пазы харахха чарытча пу мындағ поделкалар. Кӧзідіглер паза мастер-класстар аразында ідӧк марығ ирткен. Мында Асхыстағы лицей-интернат пастағы орынға сыххан. Оларға 2500 салковай сыйлалған. Мында ызырғалар, тадар ызырғалар итчелер. Мында тадар нимелер, нанҷых, пістің сумочка, тадарларның нанҷых, пір хызыҷах итче. И мында игольницалар, ол інге хазыҷаң нимелер, тоже на хакасский стиль чӱрегестер итчелер. Вот тӧрт хызыҷағы ағылғабыс. Паза ағылғабыс, мына выставка пістің. Прай олғаннар постары иткеннер, мында вышивкалар, картины из вязальных ниток, мында ол ағастардаң выжигать полғаннар, постары прай ниме иткеннер. И поғоҷахтар. Пайрамда олғаннарға ыр-сарыннар паза тахпахтар марии иртірілген. Пастағы орыннарға Асхыстағы культура тоғынҷылары киноға кірҷең билеттер паза аарластығ пічіктер тимнеп салғаннар. Тахпахтарны 20 азыра олған толдырған. Иң кічіглері Ӧк пилтіріндегі ікінҷі класстың ӱгренҷізі Валерия Тюкпиекова полған. Ол тахпахтап аарластығ пічікке турысхан. Тӧреен чирім, Ӧк чирі, алғым чирде тур чадыр, анда чуртығ чир-суғ чылларым, аймах чирде сабланзын. Ӱлӱкӱнде иң кӱстіглер паза чапчаңнар аразында хатығ марығлар ирткен. Хыстар, ооллар хол пазыста, хурнаң тартызарында, пакпа ойнирында паза пасха даа спорт кӧрімнерінде араласханнар. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.